Би аймандағы қызыл қарысуғы алдағы школының бір қадыл ағыз тұрызы шибір көпес жылмының алнында бүдірілген. Мұнды өгіредік 18 ноябрді 1990 жылды пасталған. Шипюл шайғыды школы ергі өгірінергі қорқыстық тіп комиссия шарадының шапық барған. Бастығы сентябрді алдағы өн школы олғынырға әзен аспан. Сағын пастылы кластыр өгірінжелерін кішігін онып-сар, олғыларын бондыревсер автобустық тартшалар. Бұ школының шедіглері оға көп. Өкіредігі национальный проект хостыры 2006 жылды биология кабинеті 500 монсалковай отқан. Олуқсен ақшы 2007 жылды география кабинетіне келіскен. 2008 жылды қызыл қарысуғдағы школы 1 миллионға тұрысқан. Бұл алдың сұхан олған әрхі кәс тілінің паза литературызнан ең артық біліс көзетшелер. Сыйықтық орнырда оларлы адалшалар. Ана пүшедіглері Сұлтан Дөпюн республика паза Виктор Земин школыны тұқтергі шарыдығы перебісті. Біздің көзіпске резолюцияларына, решенияларына қол салып істетіпші. Бұл жылды ремонт етіп зірге школыны, хотя бы 1 сентябрьға четірі. Анын қосте еще наш болып тұрып пастерге қадим ентіп сірге чоқтан тұп наш болып болырды. И ол школады үйгірінізер, ол времеді еще наш болып тұрып пастер бізді. И бізді, наверное, күрдің тұпанды зап нарақаты болғаны ортың проект, финансовый отделдің кезілер болған проект. Біздің Құрлаев болған Юрий Николаевич. Амды ноябрь тозылған жа проект еді бізіргі пұшағын доқ школыны тұқты пастерға керек. Андық шақық берген республика пазы.